i Topa Jesu tawh hong piakkhop thupha cihte i gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh i Lai Siangtho simna sungah ama tapa khat bek haza lo iksik lo-in ah ei leitung mite adingin, ka batu ka bata khempeuh adingin ah hong pia pa i Pa Pasian in a dang nate tawh piakhawm loin a om ding hiam cih tua. Tua hi leh i Topa Jesu hong piak ciangin en bang phattuamna ngah a, tua ciangin Topa Jesu tawh hong piakkhop bang teng i hiam cih tu sun in ah i hamphatna Pasian kiang pan ah antan thunget man a i ngah zong ahi lo, i hanciam zawh man zong ahi lo, Pasian in a piansaksa a tate tungah hazatna iksikna om het lo a hong piak i thupha khatvei lungngai kik in tha la khawm kik leng ut hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in Topa Jesu tawh hong piak leh Topa Jesu tawh hong piakkhop lai thu teng bang hiam cih leh, kong et ciangin ah, ka teltel ciangin ah thu li mukhia hi. Thu li mukhia in ah, khatna ah Topa Jesu tawh bang kipiakhawm hiam cih leh mawhmaina le gupkhiatna le mi siangtho suahna. Tom gen leng pianthakna. A nihna ah ama gimthuakna Gethsemane huan panin ah A bang hi leuleu hiam cih leh ama zawngkhalna hangin ah hauhna. Hih thupha teng i Topa Jesu tawh hong kipiakhawm hi ci-in ah nitum dong i gen a, khuavak dong i gen zongin, tun gen nawn loin manin i ciah zongin ah Pasian kiang pana i ngah a khuan ahi hamphatnate nusia loin a ciahpih dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin Topa Jesu tawh hong kipiakhawm a thupi penpen, a masa penpen bang hiam cih leh nuntak tawntungna le mawhmaina le mi siangtho suahna. Tua pen bang sungah kilang hiam cih leh a masa in ah Mangmuhna lian 12na a neu 1 pan 4na i et ciangin ah Jesu Gumpa le Topa a sang mite i hamphatna a khuan ahi kigelh hi. Tua takah bang mu thei hiam cih leh vantung a lim lamdang khat om hi ci-in ah vantungte in lamdang a sak mahmah khat om hi. Vantungte in lamdang a sak pen bang hiam cih leh sakhia tui up zong lamdang sa lo hi. Facebook Messenger game-te zong lamdang sa lo hi. Vantung mite in hih khuahunte zong lamdang sa nai lo hi. Bang lamdang sa hiam cih leh vantungah numei khat om hi ci, mengmah khat om hi ci. Numei a khiatna mengmah hi pah lel vak. Tua ahih manin ah tua numei khat om pen bang hang lamdang sa hiam cih leh vantungah numei himhim a om theih nading thu om lo hi. Numei pen bang zahta in i neu muhna hi lo in ah a kizep deldal uh hangin ah zem theih vet loh ding kha khat in khatvei ta belmang sanga nin zaw khat ta nei uh hi. Tua ahih manin vantungah numei cih limlim om thei lo hi. Topa Pasian i cih zong pasal mah hi a, Tonu Pasian kici loin Topa Pasian kici hi. Tua ahih manin amah zong pasal hi, Topa Jesu zong numei hi lo hi. Tua hi leh Kha Siangtho e leh numei maw pasal? Huhpa Kha Siangtho kici ahih manin Huhnu Kha Siangtho kici lo ahih manin ah pasal mah hi. Vantung mite leh vantung mimangpa pengkul mutna tawh kici-in vantung mimangnu pengkul mutna tawh kici lo leuleu ahih manin ah vantungah vantung mite zong pasal mah hi. Ahih leh numei koi a om? Mengmah bia mah leh. Numei peuhmah vantung ah kimu lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Thuciam Lui in zong numei sayan ah na hel lo a, Thuciam Thak in zong na hel lo hi. Tua ahih manin ah tua kimlai-a sayan a om lo kimlai-in vantungah numei khat om cih pen lamdang kisa lua ahih manin ah vantungmi khempeuh in a mittang uh gatang ciahciah, aktui tang ciahciah, lawt lala in en uh a, a bang dia numei hih bang koi lak pan a hong pai hiam ci-in lamdang sa uh hi. Lamdang sa in a lu pan a taw dong a etsuk a et to uh leh tua numei bangci numei hiam cih leh a lamdan dan. Den a i gen Mangmuhna lian 12na neu 1 pan 4na sungah tua numei in kumpi lukhu khu a, a lu tungah aksi 12te hong tang hi ci. Aksi 12te a tang zuahzuah ka gen ciangin a bang phawk ka hiam cih leh numei khat in a lu tungah aksi 12 tang cih pen bangzah ta a angtanuai ding. Tulai-a nupilate le nungak zemphaten a sam nungah keel meitan ding khawng a hen veuhvauh bek zong, zawhngeu lutang tang nih khawng a tuang lela bek zong kiphatsakpih a del vauhvauh a, a paipih uh pen tun tua zawhngeu lutang tang nih khawng bek hi lo in ah aksi tang 12 tang hi ci mawk hi. Tua banah a pumpi etsuk leh bang mu lailai hiam cih leh ni puan bangin silh hi ci. Ni puan banga silh cih ka gen leh ka khuapi laitui nupite in le liang uh a taktak ahih leh saliang mah sinte ci. No na bangci ngaihsut uh tam thei khang. Ni puan bangin silh hi ci. Tua tak ciangin tua a ente zong citak sang. Tua ciang tawh khawl nai loin a khe dong a etsuk uh leh a khe nuai-ah khapi tang hi ci lailai. A lu pan a taw dong mitgau liangin si dektakin ah a etsuk a ettoh leh a lu tungah kumpi lukhu khu-in aksi 12te tuangin ni puan bangin silhin a khe nuai-ah khapi tang hi ci. Tua pen a ciamteh nuam ta dingin ah Mangmuhna lian 12 a neu 1 pan 4na hi. Ka pianthak ma ka tapidaw suah ma-in ah Kha Siangtho lamlahna le hilhna ngah nai lo ka hih manin hih thu a nital ah a khiatna thei thei lo ka hih manin ah numei a cih ciangin nikphei teng numei lian mah dingin ngaihsun ka hih manin ah hih pen bang peuhmah ding hiam ka cih uh teh. Khatna ah Mazi, Maliza ahih kei leh Elizabeth ahih kei leh Esther hi ding hi. Numei cih ciangin ei pasalte tawh kisai lo danin ah ka ngaihsun a. Tua ahih manin a tamzaw in zong hong thukimpih in ah Maliza kan hi lo ding hi ci-in ah Maliza kumpinu a suahna ci-in ah Maliza pahtawina la sa in ah Maliza in ni puan silhin a khe nuai-ah khapi om ci-in Maliza pahtawina la nangawn zong ka na sa ngei a. Ahi zongin tapidaw i suak tak ciangin i kha mitte Kha Siangtho in hong honsak tak ciangin ah numei a cih limlim le a limlimin hih Mangmuhna Revelation sungah bang a cih khanin Pasian kammalte thei ding hiam cih leh a tampi a thukin a Galik Hebia ken bel thei khol keng in tan nih khawng kum thum thum a na sim ing in ah kua Galik Hebia khawng mang man man khol keng in. A yang hih Mangmuhna sungah a gen a khiatna a hampihna bangci kikhiat theih ding hiam cih leh Mangmuhna sungah khatna sapi a gen khempeuh pen kumpi ki-ukna a genna hi. A nihna huihpi nung a gen khempeuh pen gal kidona a genna hi. Thumna tuipi a gen khempeuh pen paleitatte a genna hi. Lina numei mengmah a kici a gen naknak leh tua pen kua genna hiam cih leh ei numei nupi nungakte hi lo in ah thu um mite a genna hi. Thu um mite cihte kuate hiam cih leh Jesu Gumpa le Topa sangte hi. Tua ahih manin tuate numei a kiciamteh hi. Bang hang hiam cih leh Kawl Lai Siangtho a tel lua bel keng in ka theih sunsun in ah Kawl Lai Siangtho na en le uh cin Kawl Lai Siangtho ah kitel mahmah hi. Kawl Lai Siangtho sung na sim le uh cin Piancil pan Mangmuhna dongah Kabau cian panin ah Biadeih cian dong na en le uh cin Lai Siangtho kammal sungah thu-um mite pen numei a kiteptehna teltakin bangci bangin ki-at hiam cih leh zuatu zuata omin, ciangtu ciangta omin, ahi hang zongci tu om napi in zongci ta om lo hi. Kitel linlian hi. Tua ahih manin thu-um mi khempeuh pen a vekin ah numei a i kitat mat loh phamawh hi. Tua thu ka gen leh New Delhi ah ei Zomi papi khat in, Sia aw, na gen nop thei ing a, Jesu zi ding a ci cin tua bel ut dingin ahi hang a numei suak a nik ka ten pei pawi ding bel ut kei veng aw ci hi. A kipasalsak mahmah ten zong a thalawp khol lo phial bang om hi. Ahi hangin ei ut ei ut lo, ei lawp ei lawp lo hi lo in ah Lai Siangtho a zah in thu-um mite pen numei in kiciamteh a, Efesa a lian 5 a neu 31, 32na sungah Paul hih thu ka gen ciangin Khazih le pawlpi thu ka gen ahi hi. Khazih in mopa tadoh ta hi ding a, thu-um mite in tadoh tami monu hi ding a, hihte kitenna in thu thukpi ahi hi ci hi. Thu kaih nungsang bang ci ei ta cih nawn vet om lo hi. Thu kaih nungsang mihing ta telzawh ding hi lo a, computer sangin ta zaw a, internet sang net zaw hi. Tua ahih manin thuk mahmah in Jesu tawh kiten nading a genna hi a, thu-um mite numei in kiciamteh hi cih a ci khanin i theih photphot ding kisam hi. Tua ahih leh tua vantunga bang hanga numei om a lamdang kisa hiam cih leh, numeite in zempha mahmah napi-in pasalte bel za ah 95 pen kizem a uk khol lo hi zaw hi. Ahi hang pasal ahi hangin pawlkhatte kizemin a lu khawng uh zol dekdekin a guahthuak bangin takta dekdek khawng a vakvak zong om hi. Ahi zong a tamzaw pasal ahih nak leh kizem guang khol lo hi. Phita lui na hih bangin om bitbial lel hi. Numeite ahih nak leh a tamzaw pen kizem nuam hi. Numeite in a taktakin nisima a maitang a zutna bekbek pen i mehkuang sung sangin ah sazeih tam bei zaw hi. Tua ahih manin ah numeite kizemzem, kizemzem a, ahi zongin numeite na kizemzem hangin ah pasal zahin siangtho theih lohna kha khatin khatvei ta a neih mah bangin, a neih pelmawh mah bangin ah vantungah numei a kitat mat ei mawh nei mite i tun theih nading khat zong om lo ahih manin ah vantungah a tung thei lo dingpi khat a tunteh lamdang kisa hi. A gentehna mawkmawkin hih pulpit pen Pasian mi siangthote in ah a siangtho Pasian min lo a phatna pahtawi nading mun siangtho a kibawl hi. Ahi hang deih loh pen khat in ah hih mun siangtho dinga kibawl kim lai-in ah vokhuk tai khat hi lai a bok pen pan ni loh leh lamdang kisa ngiat ding. Bang hang cih leh ama om nading tawh kithaih tan lo hi. Tua sanga kihuai zaw bang om hiam cih leh vantungah siangtho mahmah Holy Land ah, tansia thana ah mawh nei mi khat va om to cih pen vantung mite in lamdang sa hi. Lamdang sa ahih manin ah mitgau lianga lu pan a taw dong a et uh leh a lu tungah aksi 12 tang a khiatna bang hiam cih leh numeite kizemna banga aksi hi a, sampak banga thua lenlan hi lo in ah nang sanga a lianzaw Mosi zong hi lo hi. Abiang zong hi lo ding hi. Nang sanga lianzaw na tungah kumpite kumpi, van kumpi Jesu tawh na kikalah a lianzaw nungzui 12te na om ding a, tua 12te nang tungah, na lu tungah zathu nei-a a lianzaw nungzui 12te sim lo a dang om lo ding cih lahna aksi 12te a lu tungah tang hi. Nihna, nipuan bangin silh hi. Nipuan banga silhte salianga silh hi lo in ah, himla bupi sungah bang ci hiam cih leh, Leitung ni sang a vangtang zaw ka khuavak Jesu hi. Hih leitung ni, i tungsun ni sanga tua vantung i tun cianga thu-um mi tapidawte, hih tungsun ni sanga Pasian le Jesu vanga a tangpha zaw ding vangliatna tawh kidim ding a genna hi. Vangliatna tawh kidim dinga hih tungsun ni in awk in ne le mial hi. Mei in liah le mial hi. Ahi hangin hymn labupi sungah bang ci a, nambat bangzahna hi a, leitung ni sanga a vangtang zaw ka khuavak Jesu. Halleluiah. Tua khong Kha Siangtho in nang pen mi maimai hi kei vete aw. Hih tungsun ni sanga a vangtang zaw ding hi vete, a vanglian hi vete ci-a hong hilhhilh in na lungsim khawng hong suaksuak in, leitung ni sanga vangtang zaw ka khuavak Jesu hi khawng ci-in Kha Siangtho in hong hilhhilh in ah, nang tua teng phun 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 ah, aw lungdam mah sing kei, hih tungsun ni sang a vanglian zaw, a vangtang zaw dia Pasian in kei vangliatna tawh hong tuam ding Jesu hangin ah ci-a lungdam na kohkoh ding sang sik a, tua khong lungdam kohkoh loin, guai zaw tu sung sihla bekbek ka lungsim hong suak in, i pawl sung khawng a si baih ding om hi vak peuh ci lailai. Hai ding ka ngap lo, tuate i kilawh lo ding thupi hi. Tua ahih manin ah leitung ni sanga, tungsun ni sanga a vangtang zaw Pasian le Tuuno vanga vangliatna tawh a kidim ding cih a genna hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah a khenuai-ah khapi tang, a khenuai-ah khapi cih limlimte, kha limlim a gen ciangin zana a tang kha a genna hi. Suna kha tang ngei lo hi. Kum 50 kim ka pha ta, suna kha tang nuai-a lam kha se vu le cih bang gen za ngei lo hi. Sunin kha tang ngei lo hi. Zan bekin kha tang hi. Bang hang a khenuai-ah khapi tang gen hiam cih leh, khuamial vangliatna dawimangpa gulpi Satan Lucifer i khuamial vangliatna a khenuai-ah koih a cihte, Jesu Khazih Gumpa le Topa sang mite, gupngah mite, piangthak mite, tua khuamial vangliatna dawimangpa vangliatna in ah zo ngei nawn lo ding a, a khenuai-ah dawimangpa totcilin om ding a. Halleluiah. Tua dawite hell khua kongkhak in, Mate a lian 16 a neu 19-na ah, hell khua kongkhakte in hong zo ngei lo ding a cih dawimangpa vangliatna, khapi tang, zana a tang khuamial vangliatna, dawimangpa vangliatna na khenuai-ah totcilin om ding a, nang Jesu Khazih singlamteh hangin ah gualzo pente tungah gualzo pa na hi ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin Jesu Khazih hanga i ngah ding hamphatna tu-a hi. Khat veivei in a khut beng tei ni, guai, i lung a dam leh. Halleluiah. Lungdam huai mahmah hi. Hell tawh a kipelh ding ciang bek hi loin vantungah pahtawina a ngah ding tapidawte, Khristiante hi hang. Tua vantung ngaihsun lecin leitung nate sangin ah na lung hong dam zaw ding a, tua lungdamna tawh mainawt ding hi teh. Tua Topa Jesu tawh Pasian in hong piak khawm nuntak tawntungna le mawhmaina le siangthona le vangliatna hi. A nihna, ama gimthuakna hanga nopsakna, kawngza cin, nopsakna, nopsak ngiatna, nopsakna ci sin vua leh, Tedim te pau le nopsak ngiatna ci se sin vua leh, nuamsa ngiat ding. Thum piai puat a gui piat puat ni loh lo ding. Nuamsa ngiat dinga Pasian in a tate hong bawl ahi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh, en tua Pasian hong piak nopsakna na phawk kha loin, na la kha loin ah, leitung na nopsaknate, lawkah piaumui cin, leitung ci le sa nopsaknate na zong kha ih cianga, tuate sungah zinkala vai banga tham ih cianga, khaksuah laka thovawk banga awk mang ih cianga, tua Pasian hong piak nopsakna hong pia lo hi lo napi in khansa thei lo. Banga khansa thei lo? Leitung nate sungah a om ding na sakha, ka lai kei bang, ka phawk sawt nai het lo. Papite pau leng tangval lai khawnga, tangvalte na za vo. Nungak ngaih bang i sak mahmahte tawh teng le hang ka lai sa a nuam pah dah ding sa. A malei. Cauh sia hi ve. Nai dek suai lo. Kei bang kum tampi hun tampi bel zawl leng, zawl hel khol keng a yang. Ka lawmnu, ka innkuanpihnu bang ka zawl hel a, ko pawl hi lo in lai, tu za ko AG pawl hi in a, amau Emmanuel pawl cih khua tua man am se in a. Khatvei ko pawl pana man baih pianin, hihte keh bang peuhpeuh ni e ci a, a nungak a bang ngaihsun zo lo, a Pasian thu a bang ngaihsun zo lo. A lam ban na kawm mawkmawk a ka ban leh, a tua nu in, denai la makaite dana la na makai in na tawn sangsang in a. A koici dan hi, a mel zong hoih a sa ngeungau luai kei veng aw. A tawn dan khawng pen pong sa diak pong mawk e. Guai mel in a sai loh dan. A hoih zaw bang tam mahmah napi in amah pen a hoih lua zaw khol lo siang e leng, a hoih lua loh dan. A mittang bang tang mai mu cia hi ziau ahi ve. Hoih zong sa pet mah lo khol kei veng aw. A yang ahih dan pen pong sa diakin, deihtaka la bang hong eu vanglak cianga man tun zo lo napi in, nui ei hoi ziau lo in a, a tut dong deihtaka talsal lianga, men lianga deihtaka kut vevate bang hehpih huai sa zeze ka lai. Mawk peuhmah. A tua ka theih loh kala ka lungsim khempeuh a pa tua de na na nei mawk ahi ve. Tabaw ciah luai mai in a. Kei zong ka sin ka lung a dang om lo in a. A ciah cianga a inn a zui pai in, a inn ka tun tak cianga kei bel hong mawk hoih keng in a, mi banga piau tana vakvak man zaw khol keng in, nong ngaih le zi dinga hong de zing ci suk pah ziau. Piat ta taka gen ziau e. Kinohnoh cih kikhemkhem cih man khawng om lo. A tua le guai numeite kamsiam vang lak dah, a tua ni a kimu vat pan pen kei zong kong ngaih zawh sawt peuhmah hong ci maw. Um zo lai liang i viang aw. Le dena kimu a kong ngaih zawh sawt cih bang i nu i pa hong gen khoi le ki-um dek suai ding hi lo. Um pong mah ka lai sai nang zan pek a kei ngai zan na nam maw ci nong in a. I bilkha banga effect hon bang kei in a, kei zan pek a kong ngaih zawh sawt in ci pen i bil a kong ngaih zawh sawt hi, sawt hi, sawt hi, sawt hi. Tua bek bek bilkha leng kei. Ka lai sai. I ngaih mahmah ta teng ding si, ka pa kiangah ka gen le ka pan, ka tapa aw, bangbang hileh na zi ding pen i khua sungah ka hawi, ka zonzon, ka tenten nungak guk om in, sazian nei ing in a, hih teng en inla, hih teng lakah khat teel in ci. Ka pa sazian ketsuk le guk lakah tua nu na pa lo lai. Tuate bangbang hileh pa aw, kei deih mah, meigong zi zon i sap lo vaite, vai om ning ka cih leh ka pan, nang deih leh bel hong laksak ning in a yang, hih nu tawh na ten leh baih kei teh hong ci maw. Ken baih tuak sa lel veng aw, hi mahmah kei ve ci. Tua teng kikal ah ka pa ten vai hong awmsak in a, teng in a ka ten uh leh, guai i ten tung bang pen numeite kineih a siam dan, a koi a ten tan kah lah hi lo. Amau tadoh sawng siam lua, academy vive na na hi ahi ve. Zahmawh thugen hong ci kei unla, hong mo thak tung bang bel a zun thakna kimu ngei lo. Ken zun nei lo bang a sa. Hong mo thak tung bang a zun thakna kimu mahmah lo in a, a yang kum hong pai toto Pasian hehpihna tawh ta khat nei-in ta khat ka neih tak uh teh a zunthakna pen kimu lo bek hi nawn lo in ah, bikha nuai-a inn lim mong lian ah a zunthakna bekbek kimu lua kisa a, khutme dawn tan ding bang kikhawhkham veva kei a, zunna nawn in a nuhei lawmnu tualtang kuan a bang ei a cia om in, tua ciang phadawm lai ta nih i neih a thum i neih takteh bikha nuai ciang tun nawn loin, zan a i mang tengah lui dunga ngasa vaikhua vakvak in deksuai in a bangin i lo vei tai cih leh khan law leh bikha na tun nawn loin lupna khan sungah lupna tungah zunbung na nei. Tua takah amau pawt lala zun thak hi. Eite uh nuai-a om deihtak hang zek kei leng zong i luzang khong an thaksuk ding zaw lauhuai hi. Tua bek hi lo, a baih loh dan i ngaih tawh ten bek zong a tung lama hong ne lo dakdak napi in ta nih bang i neih ciang dong zong kineih zo lai uh in ah, thum bang i neih taktakte amau zong hong ngaihmuang lua ta ih cianga i pa hong dawng bek hi lo, ka laisai kei bang. A tung lama Pasian thu-um, Pasian nasem, pasal a kon neih khak ci ka laisai nop cit dan. Zawng e uk bang kitat daldal ahi ve. Ahi hanga ta thum bai neih zawhte hong hangmang. Hih bang pastor peuhmah bangci pastor liang niam, dawi pastor hong ci liang ve aw guai. Dawite in la pastor neih lam thei ngei keng e kha ci ve. Dawi pastor hong cih bangte, dawi a kam bekbek zong khankhom a mangngilh mawh dih napi in a tua bek tawh hi lo, a thangah dan. Dawi pastor hong cihte a kam bek hi lo in ah, a sam bang sing latlat, taw bang hei latlat kei in ah, dawi pastor cih bang noptuak zawzen in ah, thangah taka a na lo taka hong ci letlet kei. Tua ahih manin Paunak Lai Siangtho ah Kumpi Solomon in bang ci hiam cih leh, ngaihbanna zuaupi a na ci mawk in, en i ngaihte tawh kiteng leng thapai a hong nono ding i sak leh, nono gen lo a, ei noh zawh lo a om. Tua ahih manin i ngaih tawh ten zong na na nuam pah dak khol kei ei. Tangvalte a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na na baih khol kei. Ta nei leng, ta pasal nei leng nuam ding ci ei. Zomite a diakdiak a ta pasal nei leng inn luah ding, a inn bang nei nai lo phot zawzen in ah, a luah ding bang buai khol zawzen in. Inn luah ding bang deih khol keukhau kei in, ta pasal mah deih kei, numeite zong, a tunga ei ngai ang pai napi na tawmna ta pasal nei leng bang hong hang kei in, hang vang lak leh pen nang peuhmah kong man nading thei keng. I tate a ompih bek hi khong ci ek mawk ahi ve. Le guai i ten tungin i tate zong om nai sap thong hiam? Amau kam dimdim a pau ding pen kihta vet lo mawk ahi ve. Tua baih lo. Tua hi ciang tua pen ngaih loh tawh kigawm hi lo, khen zawh lo a ngaih kiteng hi lai. Ngaih lohpi kigawm leng ka laisai ken thei nawn kei, maluai san bu. A thu baih sawng dih lo. Ta nei, ta pasal Topa hong pia in ci a thu ka ngen ngen leh pasal khat hong piang. Ka pa min tamsak in ah Pasian thu tawh ka thuakna zong tawm lo ahi teh ci a, Pasian ka muanna tawh ci ka tapa min bang Lang Sian Muang, Pasian ka muanna ci-in ka phuak hi. Ka etetna pakta lua ka dek bang kham liang. Hong khan kal ding ngaklah, hong khang to le tan 10 hong hong ding. Tan 10 hong hon zawh ciangah BA, MA hong hong ding. Wanthan a za si khat hong hi ding. Officer khat hong hi ding. Tua ciangah pa, na crusade bawl nading, na gospel pai nading, na sa-zei ding bangzah hong ci ding, hong thauh pan ding, khut i khe hong dom ding a. I lamet ahi ve. Tan 10 hong kah takte lai peuhmah sim nuam nawn lo. Thangkhak a ni tum. Lawm aw, na thangkhak lai zuan nang pai hethet kiakin na lai sim in ci leng sawl zaw om lo. Laivuan man, laivuanna result kimu, ama na om lo takpi. Sawl zo nawn lo. A tawpna sangkah nuam nawn vet keng ci mawk ahih cianga ka lai sai. Ei i thai zong hong dom dinga i ngak pen i lamet mahmah dek gui kham lianga i et pen ka lai sai tun sangkah nuam nawn lo. A nu nangawn kap hi. Bang cih ding? Tua leh bangbang hi leh a watana zong thupi ahih ciangin a watana khat peuhpeuh hong teel henla, a watana peuhpeuh pantah ning, a ukna dong un ci. A baih loh dan guai, tate thudot bekbek bang, kei guakin nipi kal khat ka dot kam khat zong hong dawng lo. Tate ho ding bekbek bang ei guakin ho zo nawn loin, a nu muna, ka zi muna nang na ho in ci kamphen bang zang. Kal khat suan a dotdot leh a tawpna kam khat bek a na dawng. Ka pan tua za ka uk thei nuam ahih leh, bang a ya bawi gen o, gen o a cih leh, ka uk taktak pen Haimual mawtaw sipia mahmah ut ngiat ing ci maw. Ka lai ei lametna le ama uk pen hong kilamdang. A nu nangawn a khitui lua, cihnang mahmah kithei lo. Tua tengin bang tenkhansa hong pia hiam cih leh, aw, ken leitungah, leitung na ngaihbannate, zi le tate, nungak melhoih, tangval melhoihte tungah nopsakna a om ding na na sakha a hiam sawl hi. Na na hi lo in ah, ka phawk kik Lai Siangtho ah kihei kik in ah, Gethsemane huan le Kalvari kikal a i Topa Jesu in huhna khansa, gimna, namkim bawlsiatna, zahkona, cilphihna, velhna, vuakna, satna, a thuaknate khempeuh keima nop nading hi zaw hi lo hiam, ci-a na lak theih ni ni-in ah mi nuamsa dingin Topa in hong siam khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nate sungah na om dek suai lo hi. Khat hong gen sawn lai ning ei, mawtaw nei leng a nuam ding sa lai. Ka lai sai. Mawtaw nei peuhmah leng bangzah ta nuam ding ci. Thu ngen, kum 4 vilvel thu ngen. Pasian hehpihna tawh kum 4 thu ka ngen leh mawtaw Ford Ranger te khat nei ka lai, ka mawtaw bang hoih lua, a vom dul kiuhkeuh, vom zol kiuhkeuh in ah, sathau a kansa bang liang ahi ve. Tua leh ka mawtaw tunga ken mawtaw neih khawng nuam pah dih ciah a nop loh dan. A mawtaw si dek a deih bekin hawl thei lo i pah liamluam phot. Ka tapa pan amah mawtaw sipia ut zah ka ta man hawl thei bilbil ahih cianga, aman hawl in tan 10 a kah nawn loh kipat hi mawk ahih cianga kum 16 khawng bek hi ta. I neih sa lianpi teng tua mah pai hi mawk ahih ciang muang lo. A baih loh dan mawtaw neih huai na na en dih vo. Mawtaw neih a kipan a baih loh dan, Kawlpi le Tedim kikal. Tua banga Congress lan i nai lo lai, suang um teng bang teng kipal. Kei a nungah levenpi khat. Ut leng ut, kei leng ka tapa tan 10 hong lo pen driving mawtaw hawlpa hi ta, a maibuk amah tu kiukheu. Kei a levenpi a nungah deihtak luai. A zuam thuak a, Pasian phat a praise the Lord a ci lai khol lo thapai a, praise the Lord sun thapai a, diangdiang kei. Maluai bu. Mawtaw neih zong baih khol kei. Khatvei ka mawtaw tunga sumbuk van pua ding ci. Laipha, mohpha, bangpha teng guang kholsa kai a Kawlpi ah. Buangnai khau tawh ka gakgak le ka kholsa ka vei ka tak a tolh mang. Ka tapa tan 10 phi nuam lo pa pen amah i tai zenzen a nga mawtaw pai mawk kei sipiai mawk ahih cianga ken tua van teng gak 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 gak. Kei a ong na laih napi in sipia tawh kiken thei lo maw. Amah pen black form a singli ma online thal et hi cia. E khai ci. I tai mawkin hazat liang ding la hi deuh lo. Nuam khol kei mawtaw neih zong. Ka mai a zum mahmah bang om lai hiam cih leh, tua laipate buangnai khau tawh ka gakgak, ka khua ul lua, ka nuai pana amah lo vum vetvat kei ahih cianga, a nuai pana siahang, siahang ciang sam laklak khat om. Huai di vua sisa tho gik dei zongin a kei man la phot ding ei ci. Dawng man lo, ka buangnai khau teng ka gakgak, ka man didek zawhteh, kua nei a dena hong samsam na om lai na, bangci nuam na, kua nei ta ka cih leh, mualpite a suahngal mahmah khat, ka crusade bawl lai-a a piangthak khat, hon maingam mahmah khat na na hi in ah, hon en to in, bang dang a ci nuam hi keng e siahang aw, na pulpit sangsa diak kai cianga no ving ci lai la. Ka laisai, na buang ei maw buangnai. Na luai cianga aw, mawtaw neih cih zong en i lawm i gualte lak khawnga zin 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 vilsa paikhia, a tua khong tawh a nuam dingsa na hi dek suai lo. Tua ahih manin a mawtaw neih cih khawng zong na na sin lua ing. A nuam zang khat zong om kei, a nuam zang khat ui limit mul dawn cia zong thei keng. A nopna pen bang dang a om lo in ah, Topa Jesu thuakna khempeuh, kei a ding samsiatna le hamsiatna teng aman hong thuaksak didek a, kei ama nopsakna hong pia hi ci-a na upna tawh na lak ni ni-in tua nopna khansa ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A nihna ah, a liamma hanga damna. Hong zui sin vua leh, ama liamma hangin. Vantung lam kawk to vo, ama liamma hangin damna ka ngah a, dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal sitset sinsen silsial hi. Khatvei Topa khutbetna pia ziahziah ding hi hang. Ama liamma hangin damna a baihsa a, man ngen lo a, lei kul lo a hong koihsak i Topa Jesu Khazih hehpihna hi. A liamma hanga damna koi pan tel mahmah ka hiam cih leh, i Covid tungtang in ah na na tel mahmah ing ei. I Covid na ngeisia a dam kik kha, Covid nawk khak i om khak leh na khut hong lam sin vua leh, a thei ngei kha i om hia? Khautakin hong lamto sin vua leh, zum na di kei na dam khawng teci nong pan phei di zaw hi, khut lap ding liang mi etteh kul liang kei. Lungdam ei, na khia vo leh, a lang phial mah hi hang in ah, lungdam ei. Covid zong a taktakin hih a liamma hanga damna ci um lua ka hih manin ah, Khamtung gama tua taikua saksia a online ang kiphiatsak ma-in ah, online nuamtaka kingah lai-in ka Messenger hong etsak ngei namta um a, tua taka ka Messenger le Facebook ah ka post hi a, bang na post kha ka hiam cih leh, Covid lungno corona virus i pu pen a mu peuh in bawngnawi ai khat hon khol unla, hong ko un, na muh tangin ka huan mauh ding hi, ka ci a ka tangko hi. Zomite nong comment pah ziahziah in bang ciam cih leh, Covid bawngnawi ai khat dawn ngampa a damdam lai hiam aw, a ci tawh, ko kiangah positive teng amah na pia vo, a ci tawh, a tuamtuam in ah hong comment hi. Dawng nai lo, ni khat ciangin ah Topa teci khuavak kilang ding hi cih tawh sunsiah phot. Tua banga bang hanga ken ci ngam ka hiam cih leh, kei zong bangmah ka theih lohsa in a hai paupau i sap lo in ah, hih Covid pen nawngkai ka sak mahmahna ah, khatna, muk tuam loin, mask bulh loin, kuamah in khualak vak thei lo ding, kampau thei lo ding, kuamah tawh kiho thei lo ding thu hi ven maw, aina. Tua ciangin pi 6 sanga kinai zaw a kuamah tukhawm lo ding thu hi ven maw? Hihte pen tanam lua. Tua ka meltheih mahmah, ka maingap mahmah Pa Moh kha mi nih om ahi ve, siavuan lian mahmah. Tuate kiangah bangci ka hiam cih leh, i Covid bel a lauhuai mah hiam aw, a lauhuai lo mah hiam aw, no bangci muh na hi vua siavuan Pi To ka cih leh, na messenger zong na sim uh ngei, na mawk paupau kei to, lauhuai lua kisa ei ci. Bangci lauhuai ahi a ka cih leh, na muh nop leh hong lak nung e ci maw? Hong lak ta peuh vo, mu nuam mai ei ka cih leh, hong lak takpi in ka messenger Manbelu ah a et Covid lungno hong khak in ah, hong khak teh bangci banga a mel kimu thei hiam cih leh, a lu, a maitang sakol mai tawh kibang, a pum mihing maimai pongman tawh kibang, a kawng nuai siah pen hih lakam kei ni in ah nungak kiphasakte tawh kibang, del gehgawh leh bangci dah pungse soi ci sei sawi khat ah om se ahi ve. Ka muh lian tak ciangin ah bangmah ka deih loh hanga a post i hi lo in ah, aw, hih pen bang hanga siavuan liangin thei lo na hiam ka cih leh, thei lo ci kei o, naktel ka muh kong khak hi ei. Piantit Italy gama siavuan leitung bup a siam pen le siavuan a siangtho pente in zong a dal zawh loh a lomlom a kisihna hi in, nang bawngnawi ai khat khawng tawh na paupau gen lauhuai lua hi, na mittang dimin na en in nong ci. Ka et lian teh ken tel ziau. Hih peuhmah leitung bup seh 100 suah seh 99 in na thukim pial uh zong hih pen kei lau lo hi. Bang hang lau lo? Kei zong hong pet zo lo ding hi a ci hi loin, tua pen Covid a cih pen hi mah a, yang lungno ahih loh lam ken thei. Pu hi lo. Pu i cih, virus i cih pen, corona virus i cih, pu i cih pen a khiatna tam hi lo, lungno i ziau. Lungno i cih limlim taleihsan. Taleihsan i cih limlim a bawhvah. Hi ziau lel tam khiat kul lo. Tua ahih mana lungno i cih limlim a bawhvah, hikpi khahpi namsiate a bawhvah. Tua pen ding pei pawi cih peuhmah pen lungno hi lo. Bang ahi a? Dawi ahi ve. Bang hanga dawi ahi lam ken tel pah. Bawh, a bok hi lo ahih cianga mihing lai lo. Dawi hi lian. Tua ahih cianga dawi ahih cianga dawi ahihna ka confirm-na ah, Covid a nate, na ngeite na ngai vo. Pawlkhatte in a gimnam za lo hi ven maw? Ngapik kan zong za lo hi ven maw? A gimnam za lo tatate pen nen leucin a na, a nak uh a mal neu, a neu zikzek tata ve. Tuate dawi in huk nopsa. Hi ziau lel. Kovate pawl pen hu zo lo. Kova pen Pasian hehpihna tawh Topan a saihgol diak a bawl ahih cianga kovate hu zo lo. Dawi nangawn in a songpi hi bilbel ahi ve. Zingkhawngin ka zawn len lai-in ah, ka tangval lai-in ka nak mahmah guallelh ping. Covid takte Topa, hih nak a saihgol zaw diak a nong bawlsak lungdam hi ngei ka ci thei a. Ken a gimnam nak zak lua. Zan khat kei zong ka gengen kawmkal in ah, Covid ka sung dimin ah na na om hi ci lian mawkin positive mawk kai ve. Baih kei dei guai. Ka guh ka tang teng nat cih takana. Kei tua ma kikhawm ding peuhmah pen kuaman Pasian sanga kihtak zawk nading. Naypyidaw panin ah Covid upadi kha khat in khat vei tang kitho hi. Ahi zongin tua sangin Pasian a kihta zawte le a Covid lungno mahmah sangin Pasian a lau zawte bek hong pai un. Tua lote zolzawh thu le pawlpite hanthot thu tawh hong pai kei un ka ci. Ka pawlpi mite a vekin ah kuamah a bilbil ah kikhop zong hat khol lo, lel nakpi un, piangthak hi cih sensan luat ding zong hi khol lo napi in lau lo phingpheng bilbil. Hong pai lel, ko thu ngen ziahziah lel. Ken ci kai ve. Hih pen dawi hi na, tua muk tuam khawng tua kidal zo dih lo hi. Tuat ve vua, i mask khawng a i vai dah. Mask na bulh ciangah pawlkhatte bangin mask i bulhte kei guak dam vang a ci bang keka kibulhsak luanluan in, pai luanluan in ah, na mask i bulh lian i a khiatna na theina, na nak vang le na kam vanga corona virus hong lut ding a dal hi ziau. A khiatna dang om lo. Tua nang dal zawh tawh dam ding na hih takin, tua na mask i bulhin na nak vang le na kam vang humah zo mah dinga, corona virus lut lo mah ding hi. Ahi hang nang kikep zawh tawh dam khawng kisa zanzan kei zo. Tonzangte pau le zanzan zenzen hel zenzen kei zo. Bang hang hiam cih leh hih lai na dal zo phial zong ei kikep thei ahih loh dan. Ahi lai a i nak vang le kam vang dal zo phialin mask i sun tawh dan tawh suahkhia loin bulh zo mah lecin, siang gen mahmah leng hih auh pai lam a nuai lam khawng pen hih lam bek a vang hi loin hih a nuai lam khawng a vang tam zaw ahi ve. Zong vang gol zaw lai ahi ve. Tuate mask khawng zong na bulh lohpi. Kei bel tutung bel mask tawh ka kidal kei le piang kiang ci. Na kam a la bulh si, na mai a la mask khat la bulh si, na nung a la khat bulh si, tua bang a pai luanluan kuamah mu lo kai ve. Mu lo napi in bang a hih Cimnuai biakinn sunga Zomite kiom zihziah a liam ma in nang hong damsak hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana tua ka gengen le nang tak mawng ci diam, zan tak a cidam a ka zi ka tate tawh lum pen zan 12 a ka khan lawh leh Covid lungno na lut lian. Covid dawi na dan kithuak thei kei. Singgua satsat tawh kibang ka guh ka tang na lua. Kei zo lo, kia bel a gimnam za lo cih bang hi lo. Hu zo lo. Na lua kisa ka khan lawh le a thal lup pen ka veilam ka taklam a kihei thei lo. Ka zi phong, tho aw, si dektak ing ka cih leh, tua bang laklak nai le sivat nai kiak cian ci lai. Hi mahmah kei, kihei zong kihei thei mahmah keng. Hong ek phei un ka cih leh, a tua cin lum ngimngeu lel ve ci. Ka nung geng teng kham luai cianga ka veilam a kihei phei nuam. Ka zi in ka kawngki pan hong sawn phei. Sawn zo lo lai. Ka tapa a nau tum pen Tuangta ka ci uh phong. Tuangta in ka kawng hong sawn. A nu in ka liangko hong sawn phei. Singluang hual bang hual uh. Hual zo lo khatvei kilek lai. Ka tapa bangin, nu aw, zam dung om le a hoih ding hi ci zen. A nu tau ah hong hual. Hong hual in ka veilam hong tun mialmial, tua zong pen ka laisai nai khat phial hong buanuan uh. Na luai mahmah lo. Tua teng le Covid a kicici a, a dawi a kau khat ka lung ka sungah hong lut ci, khuang vak ta tua teng kikal a. Hua siamahte sam. Siang aw, na Covid gengen, na bawngnawi ai khat gengen bel koi diau test dih ni ci hong test leh ka nak hong holin, tu leh positive ci maw. A positive bang, positive a khiatna bang a hia ka cih leh, na sungah dimin om cihna hi e ci ziau. Tua ahih leh hai khat dawn ngampa pen ka gilpi zong neu lo ahih teh, hih sungah hai 100 bek om lo diam, dim ahih leh ka cih leh, hai 100 bek zong kah ken ci ei hong ci. Ka sung dim a om na lua. Cih nang thei lo kim lai. Hih a kammal, Pasian kammal Kha Siangtho in hong phawksak ahi ve. A liamma hanga damna in khamsuan hang sungah mun a lua cidam thahat kingkeng ding kim lai. Bang hang ei kuluna dawi in bang hong zong. Hih lai mun hong lopi, a liamma hanga damna mun ding hi ven. A bang hanga nang hi a bang hong zong. Na lampi khial ci ei, na om nading hi lai hi kei ei. Lan ma de, leisa ma de, pian thuat hi liang ahi ve. Halleluiah. na lamkhialte paikhia in, bek hi lo, hih sungah bang om ding? A liamma nga damna i ni a ding hi. Halleluiah. Zingsang nai 8 a tua phawk in, khauh taka ka pulak leh 11 ma a vek a dam, tuni dong tang bang damin gamgua bang hingin theh bang ka khuang hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi in lamdang hong sa ta. Mi Covid a nat le a dam kikal a tawm penpen in ni 7 maw, ahih kei leh ni 14 kal nih maw, ahih kei leh ni 21 maw, tua khawng amau a deidei a omsak. Kei tua ni lian a dam in, dam bek hi lo, ka dam teh pawlkhatte in Covid in a tak ciangin kha 6 mateng i tha dim kei ci ven maw. Ka dam cianga Pasian in a liamma hanga damna hong piak dan pen ka dam lian teh sa la duh kei ngei, buhsi la duh kei, bang la duh kei ngei. Alu meipanga meiam sa vut sa tawh kawlkai neu lai-a em banga em ding, tua pen cinel bek tawh sawh ding, tua duh cita duh, ka gen bek ka ciltui kai. Ka lawmnu munah Sezang ah va pai inla va zong in, va lei in ka cih leh, bangzah lei ding ka hia ci. Ken bel beivak ci kei leng kham ding ngaihsun thei keng ka cih leh, tawi 40 hon lei hi. Tawi 40 a bei dong. Bangmah tawh meh lo, henzu zong pa lo, sipian zong pa lo, bu zong meh lo a, alu em bekbek ka nek leh ka lai sai. Topan ka nat ma sanga ka tha hatsak zaw. Tua ahih mana tuni dong thu nong ngetsak kei leh nitum dong zong kong genkhak na mel zong kithei lo hi. Tua ahih manin ah ama liamma in damna hong pia taktak hi cih teci hong pang ka hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vantung lam na kawk sin vua, pulak ziahziah ding hi a. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal sitset sinsen silsial hi. Khutbetna tawh Topa pahthawi ziahziah ding hi hang. Khatvei khauhtakin ama liamma hangin damna ka ngah hi. Halleluiah. Amah i cih kua? Khauhtakin a kituakin amah i cih kua? A kituak zaw lai-in khatvei lai amah i cih kua? Jesu ci zaza kon, Topa Jesu ci buang un, na khan gual uh eu sa nei vuam? Khauhtakin vantung lam kawk tawh Topa Jesu ci ziahziah un. Amah i cih kua? Ama liamma hanga damna hong pia Topa Jesu pahtawi in khutbetna amah pia ziahziah ding hi hang. Ama liamma hanga mi cidam dingte hi ve. Khansih maimai ding hi lo. Khangnote na puan basi. Kum 40 pha nai loin khangno kha lai khawnga si zekzawk in, mi kiho in suanglaipi tungah bang gelh ding hi a, sihkohna a ci. Pawlkhatte in a natna la kitel zo lo ahih cianga tui tam lua ci vua ci. Tui tam lua lamin khia thei gai kiakin manlong sunga kia ci vua a ci tawh bang tawh. Tua banga na sih ciang nangawna tangko nading khawnga kithei lo khop khawnga khamtheih guihtheih khawng tawh si zekzawk in, nupite bangin kithusiamsakin hehnem lai-in, guai zaw Pasian laitanna hi e ci diaiduai lai. Kul lo, Pasian in tua bang dinga hong laitan hi lo. Deihtakin na na zui ziahziah vo guai. Thuhilhsia lian 7 a neu 17. A ngaih mahmah in vanpi thawna lei lingliangin tangko ni ei. Thuhilhsia lian 7 a neu 17. Gilo lua hai lo kei in. Bang hangin khan sih lai zang ding na hi hiam? Halleluiah. Khan sih ding Topa a ludaw om maw om lo? Om peuhmah lo, om lo via khiatna masih bu. Tua sim lo genna dang ding om lo hi. Na na zui lai. Samuel nihna lian 3 neu 33. Miaipa sih bangin Abner aw, bang hangin mawk sih ding na hi hiam? Na khutte kihen kei, na khete kihen kei. Bang hanga miaipa sih banga khangnote khan sih lai zang ding? A khan sau dinga Pasian hong kamciam ahi ve. Na na zui lai. Late nambat 90 tang 10na. Mihing khat nuntakna in kum 70, kum 80 bang hi a, Pasian maipha mu leh kum 90 le tungsiah bang ahi hi. Bang hanga kum 50 zong kum 40 long pha lo a, ci luangna hi leh thu khat, accident hi leh thu khat, a gal a sa sunga si hi leh thu khat. Bang hanga kham deih guih deih zu zong va zong a lawl sipi ci banga khangnote mawk sih dinah Pasian in laitan et lo hi ci a telsiam din Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah na ding bang hiam cih leh a liam mah hanga cidamah khansau a thahat din Topan hong siam hi. Na tettan ding kigelh khin zo ta hi. Tua ahih manin a khan sih ding khawng kisak henla, ko maw mi kamsia hi a kul diaiduai lo. Ko maw mi hehpih huai hi a kul lo, tua na cia kuaman aw nang hehpih huai maw cin niangtui hai khat zong taih kenteh. Mi nong en neu ding hi lai. Tua sangin ama liam mah hangin damna ka ngah hi cin na omna beng kheukheu lecin hong cidamsak ding, hong khansausak dinga, hong thahatsak dinga, hong nosuaksak ding hi. Topan thupha hong pia tek ta hen. A zawngkhalna hangin hauhna. A lina le a tawpna. Hauhna, a zawngkhalna hangin hauhna ci sin vua leh. Kua zawngkhalna hangin? Tun thei zia bang ei. Ama zawngkhalna hanga eite hauhna hong pia. Bang hanga Zomite zawng? Zawn zong nuam khol lo hi. Ka zawn dan uh pen Khuado ni zingsanga ka pan sa, voksa tawi khat a lak ding pen zingsang nai 2 pan kimu thei nawn lo hi. Thu baih lo. Mi a sathau meh kanna uh suankang ci nai vua, no sikbel ci nai vua. Mi na sikbel uh zol lua kisa sawpkhia zo lo. Ei a zol zo loin zong vom ngawh zo loin puang liang belawi tui buak tawh kibang. Baih lo. Min sathau tawh mehkang le sathau honpi khatkhat thah inah mi ate pen lungkim phadiak le zong kilawm in a sikbel a aw un in solololol sololol ci inah ei ate sathau va tawt ek zah zong khah lo hi cianga sikbel tawh sa mahmah kawmkala innkuan sawm valval nek ding an kam phelkhaipi khat malsa om pen sathau tawh a kang zong hi lo suankang tawh densukna. Tua takte i gen khol loh man i kei leh zawn tangko a nat dan i pa mah inn thumna kigalzak hi. Sathau tam le a aw un in kuaman hong zakpi lo. Sathau a tawmteh sikbel tawh saluai cianga i khahsuk bangbang zong hehpian lungkim loin sanda ben ziau ci-in inn thumna ah eu vat mai cia kiza in zawn hong tangko mahmah. Sangkahna khawngah kigual lel mahmah hi. Nuam khol lo hi. Tua ahih manin bang hanga Zomite Khristian i hih zawh, Jesu i theih zawh, Pasian man i theih zawh, Kum 100 lom pha khinta, centenary zong mualsuang put khinta, bang hanga Zomite zawng ding? I Pasian a hau hi lo maw leh? Tua ahih manin bang kisam hiam, ei a hai diak maw leh? Zomite hai loh dan i thei le bang i pil luat dan, i kipawlkhop sangin ei guak tazauh tapha va ngam sinsen vive hi ve. Pil thei mahmah. Bang hanga zawng se hiam cih leh, kei research bawlna ah a hang tampi zong om kha in cin. Khatna, i tapidaw i kipattahna kikhial pian. Mihaute vantung gam tun ding sangin pimbil vanga saipi khum baih zaw hi cihna, hau nai loin hau ding lau khol. Tua banah lei-a i gentheih thuaknate khempeuh vanah i kham lukhu ding hi. Ci thapai ih cianga lei-a hauh ding peuhmah upna zang khat zong nei thei lo inah, vana ding, vana ding ci thapai ih cia lei-a zawng. Ka lai sai min zi khe titta sungah kha khat sungah gaih zawh loh ding koih khol zihziah. Zomite ni koih khol theih bang ai a, balte keu. Kum kivei tangkhua khala inn kam tunga khai. Vitamin zong om nawn liangin om kei mai veng aw. I nek dingte i guakin ne ngam loin singphuk cial na lai. Tua bang peuh tua bang hanga khangkhen a lawmlawm. Dawi biate zongin hong eng lo ding maw kai ve. Tua ahih mana na lua ahih mana tuni inah Zomite hauhna kipan dingin hih a promise a kamciam Topa'n hong pulaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah hauhna en ding hi hang. Pawlkhatte in Lai Siangtho sungah hauhna kamciam om kei, a piang bangbang lungkim leng hauhna hi ci mawk la. Bangmah nei lopi a lungkim pengpangna zong huai nuamsa kei. Tua zong ken en huai sa khol keng. Tua ahih manin Pasian hong deih pen ngai vo, bang hiam cih leh hau mahmah dingin kiphasak lo ding i se ve. Halleluiah. Zawng khial khual dingin i pai cianga ka hi khuankhuan za bang ling kalkal din. Tua pen in a kiniamkhiat Pasian muhna a lian dinga tuat be ho male khamtung mawtaw. Hi lo. En i kiniamkhiatnate khempeuh vanah i kham lukhu ding peuh ci mawkin, a kiniamkhiatte khempeuh le a gentheihna khempeuh kham lukhu ding ahih takin, Kawlzanga tadawngsa khutdong en khempeuh a kham lukhu pua zo nawn ding maw? A taktakin ci leng hih promise kitel lo ahih ciang i foundation man lo. Tunin kikhawm khempeuh mi siangthote Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Bang foundation ah zang ding i hiam cih leh, PowerPoint a Lai Siangtho a kikap theihna. Kap thei mahmah te. Kap thei lo. Tua le zui lianlian ni. Ei teng PowerPoint ci ziau ni. Lai Siangtho sungah leitunga a tate hauh nading, tapidawte hauh nading bang na ciam hiam cih leh, Late nambat 112na, tang 1 pan tang 4na. A ciamteh nuam ta dingin Late nambat 112, tang 1 pan tang 4. Na na zui vo leh, Topa phat un. Topa thupiaknate ah nuam a sa mahmah mi in thupha ngah ahi hi. Ama suan le khakte in leitung a vanglian ding a, sih zawh ciang a cin a, vantung a cin a, kham lukhu ding a cin a, koi lakah ci? Leitungah vanglian ding a, tuate kuate ci? Na suan le khakte, na tu na tate a cihna ahi ve. Thapai-a Naypyidaw pana helicopter tawh hong pai pa dawn ding, no, Cimnuaite na ziancimu a kah tawh dok doldeng doldeng in dol cih thapai hi lo ding in ah, tua pana Naypyidaw pana hong lengpa pen Cimnuai tate hi ding a, Kawlmangpa Vaimangpa hi nawn lo ding a, Cimnuai lai-a thuping phengte guhtui pana piang a tanu a tapate hi ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Kawlmangpa hi nawn lo ding a, Vaimangpa hi thengthang nawn lo ding a, Zomite hi ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. A suan a khakte leitungah vanglian ding a, ci vo. Tua bang lungsim thutang a nei mi thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsakna ama inn sungah dim ding a, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Hauhna le bang ci ei ta? Tua hi ve Pasian i hong kamciam. Tapidawte za ta un. Piangthakte, tapidawte, Khristiante in za ta un. Hauhna a hau khempeuh in nuamsa het lo hi ei. Hau mahmah napi in gilpi um nat ngah ziau lecin na mai-a mehlim khempeuh mensan den ding hi teh. Nuam het lo ding hi. Tua ahih manin tua Pasian promise pen bang hiam cih leh hauhna le nopsakna ci ngiat. Tua khit ciangah koi lai-ah ci hiam cih leh a inn sungah ci ei. Na om beng inla ka inn sungah na ci bek dih vo le guai. Khauhtakin tak liangin beng inla keima inn sungah ci o. Na lu thum vei singkhawmin, na liangko singkhawmin, keima inn ngiatah ci o. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Bang hanga na inn sungah tua hauhna le nopsakna kipia ding hiam cih leh, Phakan na pai ciangin, Malaysia, USA na pai ciangin hi lo. Norway, Denmark na tunte hi lo. Bang pan hiam cih leh, Topa thupiaknate ah nuamsa mahmah ding ci ziau ahi ve. Halleluiah. La sin ning cih teh, pai pong ve ning e cih bang hi lo. Lawptaka pai pah sensen ding. Halleluiah. Nupite khawng na zadang khawngah zawhngeu bang hong kah leh vikkhia liangza dong dinga pai setset ding. Lawptaka tua banga Pasian thupiakna sung, Pasian phatna sung nuam a sate, ama inn sungah hauhna le nopsakna dim dinga. Halleluiah. Ama inn sungah cihte tangvalte le papilate kidawm ta dih tha. Lanbi mahobu, a cawsai le mahobu, hu lidawng le a pia le mahobu. A dang hi lo. Pasian kamciam koi lai? Na inn sung, na inn ta inn maw, sikkang maw, deuhbuk maw, thupi lo. Nang teng na hih mana tua munah Pasian promise hi, thupha khuai tan ngah ding na hi ve. Tua ahih ciangah amen bek tawh kingah loin tua inn ah thupha khuai tan hong kian na deih leh khangnote hoihtakin ngaihsun. Na inn ah kipia ahih ciangah vakvak lo ding. Na vak leh zong ciahak lo ding. Phadawm lai a vakte sawm giak lo ding. Sawm giakgiakte in thupha ngah lo hi. Inn ah nuamsa kingkeng ding, tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih leh tua thuphate ngah pelmawh ding hi ci. Tua banga ngah ciangin ci, banga ngah tua thupha hong deihsak, hong hausak nuam i Pasian ahi ve. Halleluiah. Ei tun a vi kisak mahmah, i mel i sa mahmah zong pong nai lo vive. Kiphatna lo a i mel i sa khawng khintung pha lakkhiat bang ngiangnguang ni lo vive. Meikhu hulul tawh kibang lai. Ahi hang tua thuphate keimah biakpiakna sung le keima thupiakte sungah nuam na sak mahmah uh leh, halleluiah, ka thuciamte zui-a, ka thukhamte zui-a nuam na sak mahmah uh leh, hih thupha hong pia ding ahih manin na inn sungah hauhna le nopsakna hong kidim ding a, nahtang lai ngek banga ang hiuhiau ding, zol pingpeng ding, khintung ba lakkhiat bang giauguau lo ding, zol hilhial tangmai bang pingpeng ding, tuate ama thumaanna kip tawntung ding hi ci. A thumaanna kip tawntung ding hi a cihte tua hauhna na khansa kawngsa cin na ngah tak ciangin ah, na nopsak tak ciangin ah, auh ci lot lo ding hi teh ci. Auh ci lot lo a khiatna bang i sawnsawn hiam cih leh, numeite in na pasalte khualzin kal le inn lak vak kal khawng ciak pian le muksanza khawng tawk nuih in ah, pasal aw nopi nai lopi khawng nuihsan veivaw in masa ni lo lo ding cihna hi. Pasalte in zong tua banga ang hiuhiau a, na inn sungah nopsakna, sawan nizi khawng tawh buai nawn lo a, nopsakna, kithutuakna hong om takte, nungak melhoihte lamlam khawng sakol tallan banga nga hawhaw a, en hawhaw lo ding hi. Zakna dia bil neite in za ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga nopsakna le hauhna na ngah tak uh ciangin na cihtakna, na thumanna tawh kip semsem ding hi. Halleluiah. Pasalte na zi tungah citak semsem ding cina, zite in na pasal tungah citak semsem ding hi teh. I zite khawng a taktakin ci leng, denai cih bangin deihtakin sicin nialin kinei ning ci mawk le a kuan kithuak zo ding. Zi takpi la ho va bak hun tam mahmah hi ven. Ahi hanga Pasian in kei a ding hong piak hi ci ding, mi citak i cih taktakte bang hiam cih leh, hoihtak kizem ve vua, a koi cih na hi vua cih khawng hi lo. Na zi bang kizem hat lo lua kisa, mun phe leh tun bang nengnang dingin a, puan sepaih bang nengnang dingin, min ka lai sai, mi zong ci kei ni, nungak dangte bang ngo deldal geuh, moh kansa bang kei, zol deldal geuh kei napi in, hei, U Khup, Pa Khup, Pa Thang, Pa Khai, nang na zi antang khahsa bang ne ngam maw, ken kihuaisa ma ing sia sua, hong cih cianga nang zong na nak khong vang ngengsak pah lala lo dingin a, tua tak cianga ka zi pen maw, no muhna ah bangbangin na mu zong kumpipa tanu sang ka deih zawk hi, ci giap lecin kuaman hong neh ngam dih nawn lo veve. Nang bel tua bang khat, zetna no khat thuak lecin nuam pah pengpawng in, nui buang nui lo buang kha, nga pah lawlaw a nam cianga hong nop nen a tawpna hong buan pai dingin puk lawh ding na hi ve. Tua ahih manin i ginat i ginat loh ten loin ama thumanna kip tawntung ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang thuphate i ngah ciangin khangnote, i nu i pa teekte, kihuaite, namsiatte, lihlut kisil buang ve vua, ci thapai loin, nu aw, kei tuni kua va hawh ding ka hiam? Pa aw, kei kua va hawh ding ka hiam? Thu dong tangtang ding hi teh. Na thumanna kip semsem ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin hauhna na na nak gen lua mahmah ahih manin na na zui lai vo. Paunak a lian 8 a neu 21 ci vo. Oi le duai duai, i khut dawh kepian ei guai. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak ding a, a inn dimin deih le lam ka pia ding hi. Halleluiah. I pu i paten gal a in sa in i Pasian phat ding cia in na phat lo a, tua manin i innpi sungah tupi eipite sim lo i gam ding i muai ding na om lo hi. Tu-in khangthak new generation tenah Pasian mai zong ding hanga, halleluiah, halleluiah. Hih Pasian kamciamte tawh hong mainawt taktak lecin, tunin zaknop ei, tha ngai ngei zong hong ci kha niteh zong nuam ing. Ahi hang tua hi lo zong tua pen kei innkuan nuntakna taktak ding hi ci-in upna tawh ciahpih ngiat lecin, tua na innkuan sungah hauhna hong tung dinga, halleluiah, nopsakna in hong zui dinga, halleluiah, halleluiah. I Pasian kamciam Zomite tungah hong tangtung ding hi. Koi ah om lailai hiam cihleh zong phei lai ni. Korin nihna lian 8 a neu 9 ci vo. Vantung lam khawk to ziahziah i Topa Jesu in. Van ziahziah, vantungah hau mahmah napi, ama hauhnate khempeuh keimah hong pia, kei tungah a omsa hamsiatna le zawngkhalna khempeuh a hong lakkhiatsak hi. Khutbetna Topa pia ding hi hang. Halleluiah. Zawngkhalna kici khempeuh le hamsiatna kici khempeuh i Topa Jesu in hong lakkhiatsak a, ama hauhna khempeuh eite hong pia tapidawte hi hang. Tua ahih manin tapidawte peuhmah leitung nate mite sa ip lah suah delh suah delh tho a, mite kitawngsuak tawngtho ding lo zaw in ah, i Pasian kamciamte tawh khamuang ngiat ding hi hang. Halleluiah. Pasian in tua kamciamte tawh tuni-in Zomite hong veh ngiat ta hen. Tua ahih manin Jesu hanga a pumpi kibalzana hong kipiakna hangin vantunga mi siangtho i hi ding a, leitungah hong nusia loin ama gimthuakna hangin nopsakna hong pia a, ama liamma hangin damna hong pia a, a zawngkhalna hangin hauhna hong pia. Kua hiam cih leh tapidawte Pasian ahi hi. Halleluiah. Amah nungta hi. Aman eite hong ompih hi. Ihmu lo lusu loin eite tawh hong omkhawm hi. Tua Pasian tung panin tuni-in kikhawm mimal kim tungah pumpi damna, kha damna thupha hong tung kim tek ta hen. Lungdam ei.